Soo, wie sent en daut Thema von daut wie wellen de Woarheit seenen un de Woarheit woat ons frie moaken, eene scheene Ehe to haben. Un dit Mol well wie ons daut Thema bekjikjen, waut wie en 1. Korinta 7, Varsch 3 bat 5 finjen. Doa sajcht daut: De Maun saul de Fru daut jäwen, waut see een Rajcht haft to kjrieen, un jrod soo goot uk de Fru dän Maun. De Fru äa Kjarpa jehieet nich bloos ar, oba uk äa Maun, jrod soo uk goot jehieet dän Maun sien Kjarpa nich bloos am, oba uk siene Fru. Trakjt junt nich eena vom aundren trigj, buta jie woaren junt beid doaraun eenich opp eene bestemde Tiet, daut jie junt Tiet nämen toom bäden. Dan komt oba wada toop, daut Soton junt nich vesieekjen kaun, wiels jie junt nich beharschen kjennen. Dit es een sea interessauntet Thema, waut veleicht nich väl von jerät woat. Un ea wie wieda gonen en dit Thema, well wie sajen, wie wellen deep en dit nengonen, waut wie jrod jeläst haben. Un dit es nich fa Kjinja. Wan jie dit met Kjinja toop horchen, doot dit leewa nich met Kjinja toop horchen. Soo, dit es fa Erwachsene, fa befriede Lied, well wie vondoag besonda räden aun dit Thema. Wie wellen to de Lied räden, doaropp daut jie selfst kjennen to june Kjinja doavon räden. Jo. Un soo, en aundre Wieed jesajcht, räd wie von Sex. Dise Varsch räden doavon, daut es gaunz kloa. Jo, daut Wuat haben dee doa nich bie, oba dit rät gaunz voll von Sex. Wie haben daut Wuat aul meamol jebrukt, daut es Poat von de Ehe. Un vondoag well wie dis Varsch uteneen plekjen un dän bekjikjen. Dit es een scheenet Poat, aulsoo wie sajen daut scheenste Poat von de Ehe. Wan daut rajcht jebrukt woat? Wan Sex rajcht jebrukt woat, dan es daut een scheenet Poat von de Ehe. Daut binjt de Lied toop. Daut binjt de Lied toop. Daut but Vetruen, daut but Leew. Daut es, wan see daut nanen Leew moaken, nich? Jo, daut deit Leew buen. Jo. Un daut deit een Bedürfnis fellen. Jo. Like, de Maun haft daut Bedürfnis un de Fru haft daut Bedürfnis. Daut es een Bedürfnis, waut dee beid erfellen deit. Un daut es interessaunt, woo wie daut en ons Läwen, uk en aundre Läwes bekjikjt haben, aundre Lied, waut dee sajen, wan daut Sexläwen scheen es, dan es väl dolla de gaunze Ehe scheen. Un wan daut Sexläwen nich schauft, daut es, wan jieda Trubbel dan een groota Trubbel es, wada, waut doa fält to äwakomen. De aundre Thema's, waut wie von jerät haben, daut es aula, dit met daut toop sikj vebinjen. Un soo, wan Sex nich fein es, un hee haft en een von junt, wan bloos een daut scheen jeit, dan es doa waut oajch. Dan es doa waut oajch un dan fält de Woarheit to seenen, toom daut de Woarheit ons kaun frie moaken, daut wie kjennen eene scheene Ehe haben. Daut daut Sexläwen kaun een scheenet Läwen sennen, fa de Maun un Fru toop. Daut es dus een Goaden, waut Gott ons jejäft haft, wua wie bie spälen kjennen. Jo. Wua ons daut kaun scheen gonen, waut bloos mien un dient auleen toop es, fa jieda Poa Lied es daut. Krakjt. Un de Uasoak, wuarom wie opp dit Thema jekomen sent, daut es wäajen soo väl aus waut wie jehieet haben, woo Lied daut jeit. De Probleme, waut see beläwen en dise Sach, en Sex. Daut es wuarom wie opp dit jekomen sent, daut ons jankat, seenen, aus wie kjennen hia de Woarheit rutbrinjen, daut daut kaun Ehe halpen bäta to woaren. Un bloos aun soone jedocht, waut wie haben von soone jehieet, waut dee sajen, daut es Sind. Sex es Sind. Un soo, wan see sikj soo doa befrieen, un even bloos een von an jleeft, Sex es Sind, woo motten see nich lieden en äare Ehe, wan see nich de Woarheit weeten? De Woarheit es, nä, daut es nich Sind, nich en de Ehe. Daut es een Goaden, waut Gott junt jejäft haft toom spälen. Ooda Sex es bloos toom Kjinja haben. Daut uk. Daut es uk nich de Woarheit. Daut, some Varschen, waut wie ea jeläst haben, daut es gaunz kloa to hieren, daut dee sikj erjatzen aun sikj, aun sikj. Onse Kjarpasch sent toom, daut wie ons kjennen erjatzen aun ons, aun sikj. Un daut es nich bloos toom Kjinja haben. Daut es doa uk bie, oba daut es nich bloos toom Kjinja haben. Gott haft ons, soo aus du sajchst, een Goaden jejäft, wua wie kjennen bie spälen. Daut es ons een scheena Goaden, wua wie kjennen haben. Un soo dan well wie dise Varschen eene Lien opp eemol bekjikjen, toom kjikjen, waut de Woarheit es, waut ons kaun frie moaken, daut wie actually kjennen scheenet Sexläwen haben. De ieeschte Lien sajcht, de Maun saul de Fru daut jäwen, waut see een Rajcht haft to kjrieen. Soo, Mana, dit es eene Oppgow, waut wie haben, de Fru to jäwen, waut see een Rajcht haft to kjrieen. Un soo, von eene Sied, wie wellen äa frintlich behaundlen besied Sex. Daut es onse Schuldichkjeit. Doa hab wie ea von dise Dinja jerät, daut wie sellen äa leewen, wie Leew bewiesen, met Leew behaundlen. Un soo dit well wie doonen besied Sex. Un uk met Sex toop. Un daut es interessaunt, woo daut es. Fa dän Maun es daut een bät soo, wan dee kaun Sex han, dan es daut erfelt. Un dän Maun siene Feelungen, wan dee kaun Sex han, dan es dän sien Läwen foadich, meist. Dan hab wie Leew jemoakt. Jo. Un fa de Fru es daut oba, dee well daut aundre uk, dee well de Leew feelen. Fa dee es daut Sex auleen noch nich foadich, wan de Leew doa besied nich es. Mott sennen daut frintlich sennen, ooda bie ons toopfoten, ooda bloos daut frintlich sennen derch dän Dach. Daut es waut äa toop, daut Leew nämen. Un soo, daut es een Dinkj waut see wudden rajcht haben to kjrieen. Jo. Soo, wie Mana sent schuldich, onse Fru daut to jäwen, daut wie äa frintlich behaundlen, met Leew behaundlen. Wan de Fru dise Leew un dit nich kjricht, waut wie äa schuldich sent to jäwen, dan es äa Velangen fa Sex väl kjlanda. Daut es, waut jie sajen, utjelascht, ooda daut vedrieecht. Wan daut auleen felt sikj uk nich no Leew, daut mott daut aundre toop sennen. Jo, daut mott toop sennen. Un soo, wan wie daut vejäten, ooda henjen loten, daut, ea räd wie von, wie vejäten von onse Fru Leew bewiesen. Un soo, wan wie daut henjen loten, dan es bie de Fru dit uk, daut vedrieecht met daut toop, nä? Jo. Soo, un dan woa wie noch deepa gonen. Mana, daut es onse Oppgow, de Fru to jäwen, waut see een Rajcht haft to kjrieen, waut äa fält. Un eent von daut es Orgasm. Un veleicht weet jie nich, waut daut meent, daut Wuat Orgasm. Daut es daut Jefeel, waut wie han, wan daut erfelt es. Daut maklichste Jefeel. Daut maklichste Jefeel, waut de Kjarpa kaun han, wan wie Sex han, wan daut foadich woat. Daut Jefeel, daut nant sikj een Orgasm. Un soo, dit es een Dinkj, waut wie schuldich sent, daut onse Fru woat een Orgasm kjrieen. Un daut es een Dinkj, waut väl henjen blift. Wan de Fru daut jeweenlich lenja diat, bat doa to komen aus dän Maun, jeft daut väl soont, daut Frues dit niemols han. Doa sent väl Frues, dee han dit niemols, un daut kjemt wada doahan, wie motten lieden, wäajens wie nich jelieet han, nich? Un soo, väle Mana weeten daut nich, daut eene Fru uk kaun een Orgasm han. Un soo, daut es een Dinkj, wua daut nenkjemt, daut daut bie de Fru weinich wieet woat, wiels see haft niemols de Erfellunk, de volle Erfellunk en dit. Un soo, Mana, ekj well junt Moot toospräakjen, seet doano, daut diene Fru woat bie een Orgasm komen. Un dan daut näakjste Dinkj, waut eene Fru sea needich fält, daut es, Intimacy es een Wuat, waut wie nich väl jebrukt han, waut wie nich weeten, waut daut meent, oba daut es em Dictionary. Intimacy es, daut es sea deep, waut tweschen eene Ehe, tweschen ons es. Un soo, eene Fru deit daut väl wea aus een Maun, wan von soo waut jerät woat. Wan ekj mank Frind von miene Fru äa Kjarpa räd un miene Fru daut enwoat, daut deit äa wee. Un soo, daut sent soone Dinja, wua wie motten no seenen un oppaussen, daut wie nich onse Fru, en aundre Wieed jesajcht, onse Fru näftich mank Mana brinjen. Wan et dan uk bloos met Vetal es, oba daut es soo, wan wie äa näftich ver aundre Mana brinjen. Un daut es nich goot, daut es nich fein. Un soo doa woa wie no seenen. Sex uk krakjt soo, daut wie woaren daut opp soon Wajch doonen, daut de Nobasch daut nich hieren kjennen. Un soo, daut es Intimacy. De Fru, dee es daut väl wieet, oba dee well daut intimate han, daut daut saul doa bliewen, daut saul tweschen en de Ehe bliewen, nä? Jo. Un soo, soo aus wie jrod von räden, daut Sex binjt de Ehe toop, daut but Leew. Un Sex besied de Ehe, daut brakjt entwee. Ver de Ehe, daut es Sind, daut es Hurarie. Un soo, en de Ehe es daut een Säajen, un besied de Ehe es daut een Fluch, kjenn wie sajen. Jo. Daut brakjt entwee. Un daut es wäajen waut wie daut emma Läwenstiet jelieet haben, daut wia Sind. Aha. Wiels wie wieren nich befriet. Oba enne Ehe, doa es daut een Säajen, daut es een Jeschenkj von Gott. Gott haft ons daut Jeschenkj jejäft, daut es een Goaden, un wie kjennen ons daut scheen gonen loten, un dise Dinja, daut es toom erjatzen un een scheenet Läwen haben, Eheläwen. Un dan daut näakjste Poat vom Varsch sajcht, un jrod soo goot uk de Fru däm Maun. Soo jrod hab wie jesajcht, de Maun saul de Fru daut jäwen, waut see een Rajcht haft to kjrieen, un dan sajcht et, un jrod soo goot uk de Fru däm Maun. Waut saul de Fru däm Maun jäwen, waut hee een Rajcht haft to kjrieen? Well, een Dinkj es äa Kjarpa. De Fru haft opp Kjast äa Kjarpa no dän Maun jejäft. Un soo, hee haft daut Rajcht aun äa. Un soo, well wie onse Kjarpa schaftich jäwen to ons eenen Maun, schaftich un väl mol, daut es daut, waut hee een Rajcht haft to kjrieen. Am fält et aun Sex. Un daut jeit scheen, soo well wie daut jäwen. Un vesto, daut Sex meent Leew. Daut es een Dinkj, waut ekj aum Aunfank nich sea goot vestunt. Un ekj feeld emma soo, wan doa wia een bät Striet tweschen ons jewast, dan must daut ieescht berät. Wan du dan wust Sex haben, dan jinkj mie soo, no, daut steit, like, wie motten daut ieescht beräden, well wie ons ieescht wada en Leew nenkomen. Un met eemol lieed ekj daut von Maun es Sex Leew. Un soo doa kaun ekj daut met eemol aunnämen, daut wan du dan wada wust Sex haben met mie, daut meent soo väl, du sajchst to mie, ekj vejäw die daut aules, un ekj wensch, du deetst mie uk vejäwen, wie sent Leew, ekj leew die, wie sent en Leew. Un soo, daut well ekj bloos to junt Frues sajen, veleicht es daut soont, waut junt uk fält. Sex meent Leew, Sex es Leew. Un daut näakjste Dinkj, waut wie onse Mana jäwen wellen, es een opnet Ua no äare Vesieekjungen to horchen. Wan dit es soont, waut de Mana sent soo jebut, daut dee wellen Sex. Un daut es eene sea goode Natua, daut jeit sea scheen. Un Ehe jeit daut sea scheen. Bloos dee Natua, dee mott en Kontroll jehoolen, wan daut ieescht mol aundre Menschen kjemt. Un dee Natua es oba doa, daut wie emma Frues sent met een grootet Haulsloch, korte Rakjes un aul soo waut. Doa drift daut. Soo, doa mott wie Frues weeten, daut meent nich, daut mien Maun nich mie jleicht, wan hee noch sest Vesieekjungen haft. Daut meent bloos, dee haft de Natua von Gott jekjräajen. Un soo, wie motten reed sennen, toom horchen, wan de Maun daut sajcht, daut hee eene Vesieekjunk derchjeit. Eene Fru sitt schmock, fa een Maun, eene Fru sitt ennewäajes schmock. Soo, eene Fru es ennewäajes eene Vesieekjunk, nich? Fa een Maun. Bloos wie aus Mana, wie motten ons beharschen. Un oba daut es eene Vesieekjunk sowieso. Un soo, daut es mie aul väl wieet jewast von die, daut du op best toom horchen. Ekj kaun wellich to die sajen, daut mie haft jane Fru schmock jeloten, oba wie kjennen von soone Dinja räden. Opp soon Wajch, wan ekj daut dan noch weet, daut du woascht die tru hoolen to mie. Un wan du op best to mie von diene Vesieekjunk to räden, dan weet ekj, du woascht mie tru sennen. Wan du nich woascht, dan woascht du daut jlikj stalen. Jo. Un soo daut du daut sajchst, daut sajcht mie, du woascht mie tru bliewen. Soo wie motten reed sennen, toom een opnet Ua haben, toom horchen doano. Un ekj stal mie soo väa, daut moakt een grooten Unjascheet, woo ekj von räd, daut ekj eene schmocke Fru jeseenen hab, oba wan ekj doa met Lost von die daut vetal, daut wudd gaunz sest waut sennen, aus wan ekj miene Vesieekjunk metdeel, nich? Jo, jo, een groota Unjascheet. Un dan huaga Respakjt noch besied. Daut es uk waut sea wichtich, waut wie onse Mana jäwen kjennen. Ekj wudd kjennen hastich vea Dinja oppnanen, woo wie Frues kjennen onse Mana halpen, de Vesieekjunk to äwakomen. Oba ekj well doamet nich daut Bilt jäwen, daut wie Frues sent schuldich, wan de Mana sikj veläwen, wan dee sikj vesindjen met aundre Frues. Wan daut es nich opp ons Frues. Un daut es soo sea opp ons Frues noppjelajcht worden, daut wie Frues feelen ons aul leicht schuldich. Oh, wie motten ons rajcht auntrakjen. Un aules haft met ons to doonen, wan de Maun es en Sind jefollen. Un daut haft nich. Daut es dän Maun siene Sach, doano to seenen. Jo. Oba wan doa soone Frues sent, waut doa froagen, waut wudd ekj doonen kjennen, toom mien Maun daut leichta moaken? Ekj well bloos hastich vea Dinja sajen. Eent es, op sennen, daut hee kaun to die doavon räden. Daut es een Dinkj. Tweedet Dinkj es, am en aules respakjten. Doa sent soone Mana, waut hee sajcht, see sent en Sex jefollen met eene aundre Fru. Nich wäajen an daut Sex soo sea dreef, oba wäajen dit wia de Fru, waut hee oppkjikjt no. Dit wia eene Fru, waut an respakjt, waut goot docht von an. Un daut felt see tus nich. Un daut trock an soo sea, daut see en Sex follen. Soo an en aule Dinja respakjten. Daut dredde es väl mol Sex haben. Un daut vieede es moodich Sex haben. Daut sent soone Dinja, waut wie Frues doonen kjennen toom halpen. Okay. Un de näakjste Poat vom Varsch sajcht, de Fru äa Kjarpa jehieet nich bloos ar, oba uk am. Un uk wada een sea interessauntet Dinkj. Wie jäwen ons Kjarpa opp Kjast, jäwen wie dän wajch, un dan es daut nich mea mien Kjarpa, daut es dien Kjarpa. Hia es de Fru äa Kjarpa, es nu dän Maun sien Kjarpa jeworden. Daut meent soo väl, De Fru haft nich mea een Rajcht, sikj trigj to hoolen, ooda waut meent dit? Daut es een feina Wajch, daut auntokjikjen. Un aun de aundre Sied, Mana, daut es een diera Schauz, waut Gott ons jejäft haft, well wie no dän Schauz oppaussen, well wie dän Schauz beschitzen un doano oppaussen un dän fein bedeenen. Un dän fein bedeenen kaun meenen, ar dän Sexdrief erfellen, daut waut ar fält, ar dän Orgasm jäwen, wua see een Rajcht to haft. Daut es onse Oppgow, ar daut to jäwen, daut see, un wan see daut kjricht, dan woat see een Velangen, ar een Scheengoons, äa Jazen han en daut. Un soo daut es beid Wajch. Fa dän Maun es et vefoll, daut es diene Fru, daut es dien Kjarpa, du kaust doonen met dän waut du west. Gott haft die dän jejäft aus dien diera Schauz, waut du brucken kaust. Wan die daut jemols aunkomt, dän to missbrucken, dan motst oppaussen, because du hast Gott jäajen die. Jo, jo, daut hab wie nich toom dän missbrucken, oba wie haben dän toom ons erjazen. Toom daut scheen gonen loten. Daut scheen gonen loten. Un dan von de Fru äare Sied jekjikjt, wan du hast dien Kjarpa no dien Maun jejäft, auf Kjast, well, du hast, daut es kloa, daut du hast. Ver Kjast wia daut dien Rajcht nä to sajen. No Kjast es et nich mea dien Rajcht nä to sajen. Hee brukt nich soo un soo goot sennen, daut hee kaun Sex haben met die. Opp een Sofa schlopen. Waut emma jesajcht woat, dan mott de Maun opp een Sofa schlopen. Daut es bloos een Spos. Daut es nich een Rajcht, waut wie Frues haben. Daut woat oba iernst jebrukt. Daut woat dän Wajch jebrukt. De Maun mott, oh, wan du vondoag nich soo un soo hast, na, dan kaust du nich Sex haben. Un daut es nich mea ons Frues äa Rajcht. Wie haben ons Kjarpa wajchjejäft, aus wie ons befrieden. Ekj hab mienen Kjarpa no am jejäft. Un du hast daut volle Rajcht. Doa sent twee Dinja, waut Gott beschräwen haft en de Bibel. Eent es, daut saul tweschen ons auleen bliewen. Daut tweede es, daut saul en Leew sennen. Soo wan daut mau doa es, dan hast du daut volle Rajcht to diene Fru äa Kjarpa. Un soo dan froagen de Frues, soo kaun ekj really niemols nä sajen? Es daut waut et es? Ekj kaun nich nä sajen? Well, daut näakjste Poat von dän Varsch sajcht, ooda daut hinjaschte Poat doa irjentwua sajcht, trakjt junt nich eena vom aundren trigj, buta jie woaren junt beid doaraun eenich. Un soo daut es daut Dinkj, beid toop eenich woaren. Eena auleen haft nich daut Rajcht nä to sajen, oba daut beid toop eenich woaren, daut es eene gaunz aundre Sach. Wan eena too meed es, ooda de aundra too meed es, doa jeit met Respakjt sikj unjarenaunda von to räden, un jo, well, wie kjennen ons beräden, okay, vondoag woa wie dan nich. Oba wie kjennen nich meed aus eene Uträd brucken, ekj sie emma meed, ekj well niemols. No, du hast dien Kjarpa wajchjejäft opp Kjast, un daut es nu dän aundren sien. Jo. Un daut hieet sikj veleicht no een jefäadlichet Dinkj, daut wie ons Kjarpa wajchjejäft haben. Veleicht dolla fa de Frues aus fa de Mana. De Mana freien sikj doatoo, dolla äwa daut Gaunze, un de Fru grult sikj, daut see äa Kjarpa wajchjeft, nich? Daut saul nich soo sennen. Wan de Maun leeftolich siene Fru jeft, waut äa fält, dan woat de Fru uk sikj erjazen doaraun, nich soo? Jo, daut woat een gaunz Scheen gonen. Un soo, un wie kjennen sajen, daut du rätst von sikj trigjhoolen, ooda aufsajen. Wie kjennen sajen, daut es eene Sind, daut es oajch. Wie haben nich een Rajcht auftosajen. Nich de Fru un nich de Maun. Wie kjennen nich sajen, no, du kaust nich. Wie haben ons Kjarpa wajchjejäft. Dise Varschen brinjen daut sea kloa rut. Wie haben ons Kjarpa, un daut Rajcht fa ons Kjarpa wajchjejäft. Un daut es krakjt dit Poat, waut de Sex aunjeit, daut gaunze, de gaunze Goaden, dän hab wie wajchjejäft. Un doa wudd wie motten spräakjen, spält, ekj weet bloos, wan wie dan sajen, wan ieescht bie Sex kjemt, derch dän Dach, spält en dän Goaden, nich fa Menschen, fa junt auleen, intimacy. Spält met dän Goaden, spält met junt om sikj, fot junt aun un spält derch, krakjt dan derch dän Dach, spält met junt om sikj. Un dan hat Sex. Wan daut näakjste Poat von dän Varsch sajcht, un jrod soo goot jehieet däm Maun sien Kjarpa nich bloos am, oba uk siene Fru. Soo de Fru haft nu daut volle Rajcht to dän Maun sien Kjarpa. See kaun met am spälen, see kaun, like, met aules toop, daut es bloos soont, waut Gott junt toop jejäft haft. Nutzt daut ut, lot et scheen gonen. Daut sent bloos dee twee Räajlen, waut de Bibel ons jeft. Daut saul bloos unja junt beid sennen, un daut saul en Leew sennen. Un dan nutzt daut ut. Lot et scheen gonen. Jo. Un daut Interessaunte es, wua wie aul von räden, wan wie wellen uteneen bliewen, dan sell wie ons eenich woaren. Un dan oba sajcht et, nich too lang. Bliew nich too lang uteneen. Wie haben von Lied jehieet, dee sent een poa Moonat, haben dee äwahaupt nich Sex jehaut. Un daut es schädlich fa de Ehe. Daut es schlajcht. Bliew nich too lang uteneen. Daut bodat en de Ehejemeenschoft. Un soo, dit Poat noch mea dolla bekjikjen von, un jrod soo goot jehieet däm Maun sien Kjarpa nich bloos am, oba uk siene Fru. Daut es een Väarajcht, waut wie Frues haben. Daut es een Jeschenkj, waut wie jekjräajen haben, daut wie dän Maun sien Kjarpa jekjräajen haben. Oba daut es uk eene Veauntwuatunk. Wan dien Kjarpa nich miena es, dan es daut miene Veauntwuatunk, doano to seenen, daut du erfelt woascht. Un soo, dan mott de Fru doano seenen, daut de Maun woat soo väl Sex kjrieen, aus am daut fält, mott je Sex kjrieen, gaunz vefoll. Oba ekj jleich daut goanich eene Veauntwuatunk to nämen, wan daut es een Schenkjunk. Krakjt. Daut endat doa, wan wie dit rajcht brucken, dan endat de Veauntwuatunk no een Schenkjunk, nich? Jo. Un ekj moak daut Wuat, waut du sajchst, daut waut doa fält. De Erfellunk jäwen, waut dän fält. De Fru fält daut uk aun Sex, bloos väle weeten daut veleicht nich, nich? Wiels dee haben de Erfoarunk kjeenmol jemoakt, soo dee haben daut nich erfoaren, dee weeten daut nich. Äwent fält dee daut krakjt soo goot. Dän Maun sien es dolla äwadäl un doaderch woat daut väl oajch rutjebrocht, daut de Mana sent, woo nanen see dee, Schwien? Dee sent nich. Daut es soont, waut Gott doa nenjebut haft, daut es waut sea scheenet aun beid Mana uk Frues. Daut es een Velangen, waut Gott ons jejäft haft, von beid Sieden. Bloos en de Frues schlapt daut, wan daut nich oppjewakjt woat, dolla aus en de Mana, nich soo? Stemmt. Un soo, daut es onse Oppgow, om sikj, daut wie ons om sikj woaren tofrädstalen, daut jäwen, waut wie een Rajcht to haben, daut jäwen, waut ons velangt, daut to erfellen. Met de Jeschafta spälen, wudd wie veleicht sajen, nich? Ons velangt doano un woa wie ons nich trigjhoolen. Ver befrieen jankat ons daut, un dan kjenn wie nich, no befrieen kjenn wie, woa wie daut utnutzen, woa wie ons, un aundre, wie sajen eenjemol, wie motten ons aunstrenjen, eenjemol. Wie woaren soo ful, eenjemol mott wie ons aunstrenjen, fa noch Sex to haben. Un wie spräakjen junt Moot too, strenjt junt aun, doot fa noch. Jo, wiels daut sajcht, de näakjste Poat sajcht, trakjt junt nich eena von dän aundren trigj. Jo. Un wie haben goot von Dinja jehieet, daut de Menschen sajen, oh, daut es onjesunt, ooda dit ooda daut ooda jant, daut es aula oajch. Un wie haben ons daut een bät nojesocht. Un daut es werkjlich nich leicht onjesunt, wan daut too foaken jedonen woat. Waut hast du die doa nojesocht? Eemol docht wie, wie noch nich too foaken, nich? Daut wia noch nich onjesunt. Jo. Un de Bibel deit väl dolla schuwen, daut een poa Lied saul väl Sex haben. Un soo aul dee Dinja, waut doa mank komen, waut de Menschen sajen, doa woa wie nu oppaussen, daut wie ons nich loten dän Goaden vedoawen, von daut Menschen sajen, daut mott soo, daut mott soo, dit mott soo un jant mott soo. Gott haft jesajcht, daut saul rein sennen tweschen junt beid un daut saul en Leew sennen. Un dan woat daut scheen gonen. Jo. Jo, daut kjemt doaropp aun, daut Christen sajen un daut aus een Schenkjunk brucken es eene Sind. Wiels de Welt brukt daut opp dän Wajch. Un daut es oba nich Gott sien Plon. Wie aus Christen sellen dit brucken opp een reinen Wajch fa scheen gonen. Un de Welt brukt daut opp een schwienschen Wajch fa scheen gonen. Daut scheen gonen nemt doa nich wajch. Daut es onse Oppgow, daut wie ons om sikj erfellen, nich? Un dan sajcht et, buta jie woaren junt beid toop doarenn eenich opp bestemde Tiet. Un daut sajcht hia toom Bäden ooda Fausten, oba wie räden aul groots von, daut haft bloos met to doonen, daut wie ons eenich woaren, daut wie nich nä, nä sajen to ons unjarenaunda. Un dan de latste sajcht, dan komt oba wada toop, daut Soton junt nich vesieekjen kaun, wiels jie junt nich beharschen kjennen. Soo, waut wie sajen wellen es, hat väl Sex un lot et scheen gonen un moakt daut waut sea scheen en de Ehe. Dit es interessaunt. Komt wada toop, daut Soton doa nich Macht, doa nich tweschen kjemt. Soo. Daut es Gott sien Wajch. Soton well ons uteneen haben. Wan wie befriet sent, dan well Soton ons uteneen haben un Gott well ons toop haben. Soo, Sex haben es en Gott sien Wellen. Un soo, hat väl Sex, lot et scheen gonen un nutzt daut ut. Felt junt om sikj, erfelt junt, stalt junt tofräd un nutzt daut ut. Soo, bis daut näakjste Mol.